La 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 la. Ísbjörn, tökum ísbjörnin, sagði þú. Já, en ég veit, en... Ísbjörnir eru sætir og krúttarleif, sagði þú, þeir lendi í dýragörðum eins og kúturknútur og fá fullt af nafni og fullt af, frá fullt af feitum og frekum krökkum sem er skýtsama, sem segja að sér bannað að fóra dýring. Sagði þú... Já, Baktus, bróði, ég veit. Og svo hann bara skotinn, bang, beint í nakkan og við erum enn einu sinn á köldum klaka. Þetta er sko í allra síðasta sinn sem ég hlusta á þig. Já, en ég hef nú stundum hérna... Ertu kannski búin að gleyma strúllu? Já, nei... Þú sagði að allir svona brosandi, syngjandi krulluhausar hlytu að hámi sig helling af súkkulega og karmelu, sagði þú. Já, Baktus bróðir, útlitið blekkir á svona stundum. Heldur betur, hvað fengum við? Hafrakex og gulrótarsúpu og herbalæm á tyllidögum og allir tampustofnir fullt herbergja Já, fílík líf, en það var nú stundum gaman. Já, það var stundum gaman, ég verð að viðurkenna það. Þú komst í þorfið á sólskinsdegi á silfur kerr og silfur skó og himneskró sem við silfur símans hjó og himneskró yfir láð og leigi með fugla söng við silfur símans hjó. Þorpsbúar höfðu aldrei séð annar eins glans. Já, það var fallegt Baktus bróðir, en krakka ormarnir sem var alltaf í kringum hana, þeir voru ekki alltaf glansandi. Nei, Karius, en hún Strúlla hafði nú stjórn á hlutinu.